Хәлыбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Атәылахьчара аминистрраҟны еихыршьаалеит аԥхынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара алҵшәақәа. Убри аан аминистр Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит аихьӡарақәа маҷымкәа ишыҟоугьы, аԥхьаҟа агхақәа рырҽеира ишазхәыцтәу. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аганахьала Қырҭтәылантәи ашәарҭа шыҟац иаанхоит, избанзар дара арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит аҳәаанырцәтәи аруааи аспециалистцәеи алархәны. Иара убасгьы иажәыз арратә техника рыԥсахуеит аҿыцқәа рыла. Арҭ ахҭысқәа иаҳдырбоит Аԥсны арбџьар мчқәа рырӷәӷәара аҭахны ишыҟоу, насгьы Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчарақәа рминистррақәа реимадара ырҭбаатәуп. Такие шаги руководства Грузии требуют наращивать боевой и мобилизационный потенциал наших вооружённых сил, укреплять стратегическое взаимодействие с вооружёнными силами Российской Федерации. Летний период обучения у нас традиционно проходил в напряжённой боевой подготовкой. Основными документами, которыми руководствовались вооружённые силы Республики Абхазия, это организационно-методические указания главнокомандующего вооружённых сил, приказ министра обороны об организации боевой подготовки службы войск и безопасности военной службы, а также план подготовки вооружённых сил на 2019 год. Арбџьар мчқәа рырӷәӷәара азҵаара иазкны Аԥсны Ахада имҩаԥигеит ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Убасгьы сынтәа Урыстәыла атәылахьчара аминистр Сергеи Шоигуи Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариеи Москватәи реиԥылараан ареспублика арбџьар мчқәа арратә техникала реиқәыршәара афинанстә цхыраара аҭаразы аиқәышаҳаҭра апроект рнапы аҵарҩит. Иара шьақәдырӷәӷәеит Урыстәыла аиҳабыра. Ацхыраара аҟаҵаразы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Владимир Путин. Иқәгылан ицәажәоз аминистр ихаҭыԥуаа иазгәарҭеит аԥхын иалагӡан хынтә адәы ҭыҵрақәа шымҩаԥгаз, ишеиҿкааз акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ арезервистцәа реиԥш ирылахәын афицарцәеи архәҭақәа рыруааи. Иааидкылан аԥхынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рыхә шьан, ибзиоуп ҳәа. Убри аан атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иҳәеит аихьӡарақәа шыҟоу, аха иазгәеиҭеит иҟоу акык-ҩбак аҩжьрақәа ҳаԥхьаҟа ишаԥыхтәу. Аруаа рҿаԥхьа убасгьы иқәыргылан аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгаразы адҵақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеии Аԥсны иҟоу Амшын Еиқәатә аказактә архәҭеи еиҭашьақәдыргылеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз асовет ԥырҩцәа рбаҟа. Уи аартра азԥхьагәаҭоуп аԥҵарамза 7 рзы. Абри азы Аԥсны Пресс ахь адырра ҟаиҵеит Аҟәатәи ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи адиректор лхаҭыԥуаҩ Николаи Медвински. Уи иазгәеиҭеит, Кавказ агаразы аибашьраан анемеццәа рҳаирпланқәа Аҟәа абомбақәа аналарыжьуаз аамҭазы, Аԥсны ажәҩан аҿы аӷа иҭаирхаз ҩыџьа асовет ԥырҩцәа анышә ишамадоу Надежда Курченко лыхьӡ зху Аҟәатәи апарк аҿы. Арра ҭоурыхтә проект «Ахьӡ архынҳәра» аҳәаақәа ирҭагӡаны ахырхарҭа ҿыц «Аԥсны-Ҟрым» ала аусурақәа мҩаԥысуеит. Уи ирызкуп 1952 шықәсазы Ҟрымтәи адгьылбжаха афашистцәа рҿынтә ахақәиҭтәра иазықәԥоз Аԥснытәи аибашьцәа. Апроект анапхгаҩы Григори Скворцов излазгәеиҭаз ала, ари аус мҩаԥгатә напы аркын гәыԥҩык Аԥсны ауааԥсыра иҟарҵаз аҳәарала. 1942 шықәса рзы зықьҩыла ҳтәыла ахаҭарнакцәа рылахәын Керчь ақалақь аҟны имҩаԥысуаз ажәыларақәа. Урҭ реиҳараҩык фырхаҵарыла иҭахеит иара убри ашықәсан лаҵарамзазы. Апроект автор Григори Скворцов иажәақәа рыла, уажәазы ихиоуп Керчь иҭахаз раԥхьатәи рсиақәа. Аԥсны аминистрцәа реилазаара аҵыхәтәантәи аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан ацитрус шәырқәа раахәаратә хәԥса. Изеиԥшрахозеи сынтәатәи аҽаҩра? Насгьы уи аизгара анхацыркхо еилылкаауан ҳкорреспондент Амра Зарандиаԥҳа. Ҳтәылаҿы ацитрустә аалыҵқәа аҩежьхара иаҿуп, хара имгакәа нап аркхоит инеиԥынкылан аҽаҩра еизгара. Уи ԥхасҭамтәкәа, ианаамҭоу алаҵара ауааԥсыра еснагь ргәы иҵхо зҵааран иҟоуп. Сынтәа ҳреспублика аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәаз аҳәынҭқарратә наплакқәа рзы ацитрустә шәырқәа раахәаратә хәԥса инақәыршәаны килак амандарин 19 мааҭи 50 капеии ыҟоуп, алимон акәзар, килак азы 20 мааҭ, истандартым амандариназ 5 мааҭк. Ақәҵа ишьақәырӷәӷәеит амандарин ахәқәа сынтәатәи ала изларҭиша, иаазрыхуа абри аҳәынҭқарра наплакқәа иҟақәа. Ари ахә ариаҟара изыҟоу ҳәа уԥхьаӡозар, иара Аарыхра иаго еиҵаны иузыҟаҵаӡом. Ара иадыԥхьаӡалоуп арҵәыга аус адулара, аҟәшәара, изҭарҵо атара, убра зегьы иақәԥҵаны, абри ишьақәыргылоу ахә еиҵаны иҟалар, иаазрыхыз азарал роуеит. Абри изрыдыркылаз анхацәа рзы акәӡам. Анхаҩы иара иааирыхыз ауҭраҭых, ахә иара иақәиҵоит, иара иҭиуеит ишиҭаху. Ашықәс ҿыц аламҭалаз иҟало ашәыр хкы, амандарина, азҿлымҳара ду арҭоит Урыстәыла. Ацитрустә аалыҵқәа зегьы ҳтәыла аҩныҵҟа рыҭира залыршахаӡом. Убри аҟнытә уахь ауп Аԥсны еизырго амандарина ахьырҭиуа. Иааидкыланы сынтәа Аԥсны иззыԥшу аҽаҩра ҳалацәажәозар, ҵыԥх аасҭа еиҵоуп. Сынтәа 17 400 тонн мандарина аазыԥшуп. Ҵыԥх иҟан ҩынтә еиҳаны. Уи аҽаҩра бзиан. Убри изызку, ижәдыруеит зегьы, амандаринақәа ашықәс еилырхуеит. Шықәсык ҵыԥх даара аҽаҩра дуун, ибзиангьы иҟан. Агьи арҩара иҟаз иаԥырхагахеит, икаԥсеит. Иҟоу амандарин ҳаззыԥшу иахьа ахаҭа бзиоуп, ус иара иаанханы иҟоу иаҿалаз бзиоуп. Убригьы хәшәаны, еизганы ианаамҭоу иаларҵарц анхацәагьы, егьырҭгьы амш ҟалар ҳақәгәыӷуеит. Ҳтәылаҿы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иқәнагалаз ақыҭанхамҩа ааха ӷәӷәа азҭо ахәаҷахкқәа ракәзар, сынтәа Аԥсны еизыргаран иҟоу ацитрустә аалыҵқәа ԥасеиԥш ирԥырхагамхаӡеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны акомплекстә план инақәыршәаны, Очамчыра араион аҿы ихацыркуп афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи афымца еихшарҭақәеи рыԥсахразы аусурақәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Акомплекстә план инақәыршәаны Очамчыра ақалақь аҿы акырџьара афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи рыԥсахра иаҿуп. Зегь раԥхьа иргыланы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа афымца цәаҳәақәа ахьиасуа аҭыԥқәа дрыцқьоит, иԥырҟоит иаԥырхагоу амахәқәа атехника ҷыда рхы иархәаны. Араҟа инхоит 80 ҭыӡҭыԥ рҿынӡа афымцамч ахархәаҩцәа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь ақалақьуаа ироуа афымца амчхара акырӡа еиӷьхоит. Иара убас ҭыӡҭыԥ цыԥхьаӡа иқәыргылахоит ауааԥсыра инырхуа афымца хыԥхьаӡара узырбо амругақәа. Убасгьы рҿыцхоит Ашәхәаҵаа имҩаҿы иҟоу афымца еихшарҭа, уи иабзоураны амчхара акырынтә еиҳахоит. Ари ақалақь аҿы ара мацара акәӡам, даҽа ԥшь-обиектк ыҟоуп. Абарҭ, нас, ари ҳаналгалак, егьырҭ обиектқәа рахь ҳаиасуеит, аамҭа гаха ҳамаӡам, егьаҳгаӡом. Иазыԥҟоу 10 киловаттк ҳәа иԥхьаӡо, убри, нас, дасу рыҩнаҭа ирызнагахоит, убри инахыкны дахыҳәҳәаны, нас, аҭыӡаҿ инхо даҽакы ихы иаирхәарц иҭахызар, убри азыҳәангьы арзаҳал иҩуеит, убри иацҵаны алашара аныхра азин иоурц азыҳәан. Уаанӡа ҳшыҟаз еиԥш, ана иааҳамаз зегьы аҿакны, усгьы иаауеит ҳәа акәымкәа, хәыҷык апату ақәҵарахь ҳаианагоит, абри аус ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Иара убас ашьаҟа ҿыцқәа арсхоит Мықә ақыҭан. Ажәытә шьаҟақәа ауаа рынхарҭа ҭыԥқәа ирзааигәан иахьгылаз акырӡа ишәарҭан. Амшын Еиқәа афымцамч анџьнырцәа иажәыз ашьаҟа кәыҵхны, амҩаду иамариашаны аҿыцқәа дырсит. Убасгьы 4 километрак инарзынаԥшуа зымчхара ҳараку ацәаҳәақәа рыԥсахит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, уажәшьҭа афымца мҩангагатә цәаҳәақәа рҿы еиԥҟьарак ҟаларгьы, урҭ реиҭашьақәыргыларазы атехника ҷыда ахархәара алшоит. Ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч Очамчыратәи аҟәша аиҳабы Беслан Аҳәба иажәақәа рыла, русура еиҵазырхо ҳәа акгьы ыҟам. Дара еиқәыршәоуп иаҭаху мругала. Аусурақәа хыркәшахоит мышқәак рыла. Аратәи абригада инанагӡоит, нас, Ҷлоу ТАП захьӡу афидер Мықәтәи аподстанциа аҟынтәи ацәаҳәа ду, нас, 10 000 киловольт мҩаԥызго алиниа ҿыцны ашьақәыргылара ҳаҿуп. Уаанӡа абрахь, нас, ауаа ахьынхо абнара илсны ицон, абри 4 километрак, убырҭ 4 километрак абрахь амҩахь ииаганы амаҵзурагьы ахархәара азыҳәангьы аманшәалара ҳнаҭарц азыҳәан, уажәазы 4 километрак рҟынӡа, нас хәыҷ-хәыҷы убыс даҽа 5 километрак рҟынӡа иԥсахтәу ацәаҳәа ыҟоуп, уигьы нагӡахоит. Арҭ аусурақәа рнаҩс ашықәс нҵәаанӡа Очамчыра араион аҿы даҽа 12 обиект реиҭашьақәыргылара азгәаҭоуп Аԥсны асоциалтә-економикатә ҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Саид Џьарсалиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Мчыбжьык ҵуеит аҵарауаа археологцәа Аԥсуа ҭҵааратә институт анаукатә усзуҩ Шандор Ҟаитан инапхгарала Гал араион Хьацҳа ақыҭа аҳаракыра азааигәараҿы аԥшаарақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Аҭҵаарақәа мҩаԥысуеит апроект «Аԥсуа ҭыӡ ду аҳәаақәа ирҭагӡаны». Ари аус ацхыраара анаҭоит агәыҳалалратә фонд «Амшра». Ари аҭыԥ аҿы археологцәа иҭырҵаауеит аҳаракырақәа ҩба рҿы иҟоу аԥсуа ҭыӡ ду ахьчаратә цәаҳәахьы иаҵанакуа абаа ахырӷәӷәарҭа Қәаҭаниа Сурки захьӡу. Аҭыԥантәи анхацәа изларҳәо ала, 200 шықәса раԥхьа араҟа инхон Қәаҭаниаа рхылҵшьҭра. Аха усҟантәи аамҭазы иҟаз аиспан чымазара еиҳараҩык ықәнагеит, иаанхаз рынхарҭа ҭыԥқәа аанрыжьит. Уи аахижьҭеи ари аҭыԥ аҿы аӡәгьы дынхомызт. Аамҭақәак рзы араҟа ауаа шахыз арҵабыргуеит археологцәа ирыԥшааз ажәытә ԥсыжырҭақәа, иара убас анышәаԥшь лыхқәа. Гәдоуҭатәи Риҵа ашьапылампыл асыҩцәа арҭ амшқәа рзы Шәача имҩаԥысуа ашьапылампыл азы жәларбжьаратәи ахәыҷтәы қәыԥштә турнир аҿы ахраҿа хада иаԥсахеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Агәыԥқәа реицлабраҿы Рафаель Багателиа инапаҵаҟа иҟоу аспортсменцәа ԥшь-хәмаррак мҩаԥыргеит, зегь рҟны аиааира ргеит. Убри аан 27 мпыл ҭадыршәит, дара рымба иҭашәаз акызаҵәык ауп. Ашьапылампыл азы жәларбжьаратәи ахәыҷтәы қәыԥштә турнир хацыркын жьҭаарамза 26 рзы, ихыркәшахоит абҵара 2 рзы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит асабша, амш шәшьуеит, ақәа леиуеит. Идыдуеит. Ашьхарахь асы леиуеит, амҽыша амш еилгоит, уахынла 4-10, ҽынла 10-14 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 20 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.